Stance. Je méditais, courbé sur un volume antique, les dogmes de Platon et les lois du portique. J'ai voulu de la vie essayer le fardeau, aussi bien, c'était l'as des loisirs de l'enfance. Et j'entrais sur les pas de la belle espérance, dans ce monde nouveau. Souvent on m'avait dit que ton âge a de charme, tes yeux, heureux enfants, au point d'amères larmes. Seule la volupté peut arracher des pleurs. Et je disais aussi que la jeunesse est belle. Tout rit à ses regards. Tous les chemins, pour elle, sont parsemés de fleurs. Cependant, comme moi tout brillant de jeunesse, les convives chantaient, pleins d'une douce ivresse. Je leur tendis la main, en m'avançant vers eux. Amis, n'aurais-je pas une place à la fête? Leur dis-je, et pas un seul ne détourna la tête et ne leva les yeux. Je m'éloignais pensif, la mort au fond de l'âme. Alors, à mes regards vint s'offrir une femme. Je crus que dans ma nuit un ange avait passé, et chacun admirait son sourire plein de charme. Mais il me fit horreur, car jamais une larme ne l'avait effacé. Dieu juste, m'écriai-je, à ma soif dévorante, le désert n'offre point de source bienfaisante. Je suis l'arbre isolé sur un sol malheureux, comme en un vaste exil, placé dans la nature. Elle n'a pas d'écho pour ma voix qui murmure et se perd dans les cieux. Quel mortel ne sait pas, dans le sein des orages, où reposait sa tête, à l'abri des naufrages? Et moi, jouais des flots, seul avec mes douleurs, aucun navire ami ne vient frapper ma vue. Aucun, sur cette mer où ma barque est perdue, ne porte mes couleurs. Oh, douce illusion, berce-moi de tes songes. Demandant le bonheur à tes riants mensonges, je me sauve en tremblant de la réalité. Car, pour moi, le printemps n'a pas de doux ombrage. Le soleil est sans feu, l'océan sans rivage, et le jour sans clarté. Ainsi, pour égayer son ennui solitaire, quand Dieu jette le mal et le bien sur la terre, moi, je n'ai pu trouver que ma part de douleur. Convive repoussé de la fête publique, mes accents troubleraient l'harmonieux cantique des enfants du Seigneur. Ah, si je ressemblais à ces hommes de pierre qui, cherchant l'ombre amie, fuyant la lumière, ont trouvé dans le vice un facile plaisir, ceux-là vivent heureux. Et celui qui dans l'âme garde quelques lueurs d'une plus noble flamme, celui-là doit mourir. L'ennui, vautour affreux, l'a marqué pour sa proie. Il trouve son tourment dans la commune joie. Respirant dans le ciel tous les feux de l'enfer, le bonheur n'est pour lui qu'un horrible mélange, car le miel le plus doux sur ses lèvres se change en un breuvage amer. Sous jour d'ennui son âme dévorée trouve pour opposer quelque tombe ignorée et retourne au néant d'où l'homme était venu. Comme un poison brûlant, renfermé dans l'argile, fermente et brise enfin le vase trop fragile qui l'avait contenu.